Китабу Сунна аьлла долу жайнахьа доьлла вай, имам Ӏабдуллахьи, имам Ахьмади кӀентан, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. 146-гӀа патар, Аби Хьанифах лаьцна хьадуьйцу кхо кхидӀа. Шена олуш хезира боху Суфьяну Саврис. قال لي حماد ابن أبي سليمان, хӀокху Хьаммад ибн Аби Сулайман шега элира аьлла, Суфьяну Саврис: اذهب إلى الكافر, и керстаго, и керста волче гӀо элира боху цо, يعني أبا حنيفة, цо вуьйцуш волу керста Абу Хьанифа вара боху. فقل له, цуьнга ала, цуьнга дӀаала, إن كنت تقول, нагахь санна хьо валахь олуш, إن القرآن مخلوق, Къуръан кхоьллина ду бохуш хьо валахьа, فلا تقربنا, тхуна герга ма вогӀийла хьо аьлла. Тхуна герга ма вогӀийла хьо, тхох дӀаходийла. Цу кепара цунна бароат деш хилла. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба нах дӀакъаьстина хила безаш бу керстачу нахах, бидӀатхошах, массо а агӀор кепара. Иштта хаа дезаш ду бусалба нахана, цхьаллиг царна агӀора цхьа а юкъаметтиг хила йиш йоций шайн керстачу нахаца я бидӀатхошца. Бусалба нехан галдаьлларг хӀун ду хьуна аьлча, вай хьалха а дийцина, керстаналла, муртадалла хуьлийла иза, бидӀаталла хуьлийла иза, иза гирз ду аьлла ду Ӏеламчу наха. Хьо цунна улле хиъна Ӏаххьа, и хьуна тӀедолу, и тӀедаларца хьо и санна цомгуш хуьлу. И бидӀатхо валахь, бидӀатхо хир ву хьох, и муртад валахь, муртад хир ву хьох, и суфи валахь, суфи хир ву хьох, шадерриге цхьа бидӀаташ дара уьш. И жахмит валахь, жахмит хир ву хьох, хӀунда аьлча дӀахаза къамел олу, схьахаза къамел олу, дӀало совгӀат, схьало совгӀат, тӀаккха цуьнца хӀума кхолла, молла юу, тӀаккха хуьлуш, дог кӀадло хьан, а меттахь хьан везало хьуна. Амма АллахӀ Дала боху: لا تجد قوما يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. Хьуна карор ма бац шех а тешаш, эхарт дийнах а тешаш болу наха гергарло леладеш, шеца а, юха шен пайхамарца а, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀалла лелош волчуьнца. Цу кепара кхин дуккха аяташ ду даьхкина, бусалба нахегахь хила дезаш хилар, ийман диллина болчаьрца гергарло а, керста нахаца, муртад нахаца, иштта бидӀатхошца а мостагӀалла а. И цхьаболчеран ду цхьа, масала, цхьа пайденний, цхьа хӀокхунний бохуш, юкъаметтиг латтайо ша бохуш. Иза а гена ца долу, тӀаьххьара нагахь санна и саца сацахьа, иза изза хуьлий дӀанисло иза. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа боху: ومن يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Нагахь санна, боху АллахӀ Дала, шу шайн динах юхадовлахьа, ша далор ду къам боху, и къам хир ду, шена уьш безаш, царна ша везаш. Дуьххьара АллахӀ Дала муха боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, من يرتد منكم عن دينه, нагахь санна милла шух вухавалахь шен динах, فسوف يأتي الله بقوم, тӀаккха АллахӀ гӀор ма ву боху аьлчи, ша далор ма ду بقوم, къам, يحبهم ويحبونه. Шена уьш безаш, царна ша везаш. Иза нехан тӀехь сифат хьадийцина Дала. أذلة على المؤمنين, ийман диллина болчу нахаца кӀеди хир бу уьш, къинтӀера бовлуш, гӀо деш, сагатлуш. أعزة على الكافرين, керста нахаца чӀогӀа, шога хир бу уьш. Цабезам болуш, хьагӀ йолуш, мостагӀалла долуш. Таханлерчу дийнахь дан муххале ду иза? Ийман диллина болу нахаца шога бу, вен а воь, хьийза а во, амма керста нахана велавелла, векхавелла, къинтӀера ваьлла ву. Шен да, шен ден да ца цо вийна ша цӀера ваьккхинчохь, хьийзийначохь, иштта кхидӀа а. Цу кепара хӀокхо гойту, и бидӀатхошаха гена бевлла хилара Ӏеламнах цу хенахь дуьйна. Цундела цо дӀааьлла, вало, и Абу Хьанифа волче гӀо аьлла цо. ДӀаала цуьнга аьлла: إن كنت تقول, нагахь санна хьо олуш валахь, إن القرآن مخلوق, Къуръан кхоьллина ду хьо олуш валахь, فلا تقربنا, тхуна герга ма вола аьлла. Хьо волчохь Ӏела аьлла. Тхан хьоьца цхьаллиг цхьа юкъаметтиг яц хьуна аьлла. Цу кепара хӀорамма иштта олуш далахьара, и кхечу кепара хир дара. КхидӀа хьадуьйцу: عن محمد بن جابر قال: سمعت حماد بن أبي سليمان يشتم أبا حنيفة. Иштта кхидӀа хьаду, Хьаммад ибн Аби Сулайман вари, табиӀи хилла ву-кх иза. Цо сийсаз вора боху Абу Хьанифа. ХӀунда вора аьлча, вай ма-дийццара, кхул хьалха, цуьнан шен бахьана ма дай, цо Къуръан кхоьллина ду олуш хилла дела, цо къаьркъа хьанал деш хилла дела, цо бусалбанийн халифатехь хаьржина волу халиф, цунна дуьхьал вала магош хилла дела. Иштта цо бакъдолу хьадисаш тӀе а ца лоцуш, дӀа а тоттий, асхьабур-раъй хилла дела иза, шена луъург олуш хилла дела цо, иштта кхидӀа а. Ӏан Суфьяну Саври, кхо кхин цхьа хӀума гойту, Ӏеламнах хилара, Ӏилма долуша, амма шайн Ӏилма дохка а духкий, я даржах Ӏехало уьш, я даьхнех Ӏехало уьш, таханлерчу дийнахь къаьстина дукха бу уьш. Эцу хьалхабевлла болчарна лууш дерг, хаза лууш дерг, цара хьанал де аьлча хьанал деш, хьарам де аьлча хьарам деш лелаш хилар Ӏеламнах. Иза а го вайна. Ӏан Суфьяну Саври къала: самиӀту Хьаммадан якъулу, Суфьяну Саврис бо юха Хьаммада олуш хезира шена: «Ала туӀжибу мин Аби Хьанифа?» Аби Хьанифах цец ца волу хьо аьлла. Якъулу: «Ал-Къуръану махлукъун», цо бах Къуръан кхоьллина ду. «Къул лаху я кафир», ахь дӀаалахь цуьнга, хӀай керист. «Я зиндикъ», хӀай зиндикъ. ХӀокху меттехь хӀун гучудолу аьлча вайна, хьажал, Суфьяну Саврис баххара, вайна хаьа Суфьяну Саври мила ву. Баккхийчу Ӏеламнах Ӏелам ву иза, вай салафи. ТӀаккха Делах кхоьручу нахах цхьаъ ву иза. Амма цо боху дӀаала цуьнга. Цо хӀун гойту аьлча, керста нахаца шога хилар, и цхьаъ ду. ШолгӀа, мила валахь дин чуьра ара волуш къа динехь, и меттехь цуьнан хьукам дӀалуш хилар ду. Дуьххьалениг, шолгӀаниг, кхоалгӀаниг а ца бохуш. Таханлерчу дийнахь хьал муха ду аьлча, бехказа, ширк дечунна мушрик ву ца алар бахьана долуш, цунна дӀакхачадан дезий, тӀаккха цунна тӀаккха и дӀакхачадаллалц и ву аьлча, тӀаккха шолгӀаниг, тӀаккха кхоалгӀаниг бохуш, и бидӀат юкъадаьккхина. Нагахь санна дуьххьара и ширк деш верг вари, цуьнан хьукам дӀалуш хилахь, шолгӀа, кхоалгӀа бохуш долу къамел долалур дацара. Иза мурджииташа юкъадаьккхина къамел ду. ШолгӀа, кхоалгӀа бохуш. Я шолгӀа вац, я кхоалгӀа вац, я итталгӀа вац. Уьш ба бац. Уьш цхьанхьа буьйцуш бац. Ткъа дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча, нагахь санна стага ширк динехь, цо дина долу ширках терра и стаг мушрик ву олуш ву, Делаца накъост вина олуш ду. Нагахь санна цо керстанал динехь, и стаг керстанал дарх терра и стаг керист ву олуш ду. Аьлча и меттехь цуьнан хьукам дӀа а делла, чекхдоккхуш ду и. ТӀаккха цунна ца алахь, эцо, тӀаккха ахь хӀокхо цунна ца алахь, тӀаккха цо цунна ца алахь бохуша, и хӀума дӀахьуш верг иза бидӀатхо ву. Я шолгӀа вац, я кхоалгӀа вац. Шен юьхьанца и хӀума сацо дезаш ду. И саца ца деш верг изза ву. И саца ца деш верг изза ву. Ширк деш верг мушрик ву ца олуш верг мила ву? Иза мушрик ву, и шолгӀа вац, я кхоалгӀа вац, иза, и шиъ а цхьаъ ву. Цхьаъ ву и шиъ а. И шиъ а цхьаъ аьлла вагарвийр ву ахьа, шиъ и, кхоъ и бохуш вагарвийр вац ахьа. Цо баккъал билгалделина цунна, къеггина цо ширк дар, къеггина цо керстанал дина билгалделира цунна. И кхиъна, и ширк динарг кхиъна ву, и ширк динарг хьекъал долуш ву, и ширк динчо шен лаамехь дина ду. Цо цуьнан хьукам дӀадала дезаш ду, хьо Делаца накъост веш ву, хьо бусалба вац аьлла. Эцу кепара керстанал дина-кх царна, и керстанал динарг кхиъна ву, и керстанал динарг хьекъал долуш ву, и керстанал динарг шен лаамехь керстанал дина ду-кх цо. Цо цунна хьукам дӀадала дезаш ду, хьо керист ву аьлла. Цо и дӀа ца лой, изза хуьлуш ву иза. И шолгӀа, кхоалгӀа юна тӀехь хӀокхунна ца аьлларг кхоалгӀа вай бохуш, дац и хӀуманаш. Дац уьш. Цо динарг, цо керстанал дина, ширк динехь, цунна хьукам и меттаца дӀа а делла, чекхдаккха дезаш ду иза. Ахь ширк дина, цундела хьо Делаца накъост веш верг ву, хьо бусалба вац. Ахь керстанал дина, цундела хьо керист ву, хьо бусалба вац аьлла. И меттехь хьукам дӀадала дезаш ду. Амма и дӀа ца луша, цу бидӀатхоша, мурджииташа юкъадаьккхина ду и. ТӀаккха цунна ца олуш верг, тӀаккха цунна ца олуш верг, тӀаккха иштта дӀа ма доьди, валла, тӀаккха дӀа ма дахийта, дӀа ма дахийта. Ширк деш верг Делаца накъост веш ву алий сацаде? Керстанал динарг керист ву алий сацаде? Ахь хӀунда дохуьйту и дӀа тӀаккха? И дӀадохуьйтуш верг тӀаккха хьо ма хуьлу, сацаде. Хьашиятехь хьадуьйцу суннат чохь, Хьарб ал-Кирманис элира аьлла, цуьнах терра иштта хьадалийра аьлла, цо хьадуьйцу иза. Аьлчи, Суфьяну Савриса, Хьаммадас элира аьлла, Аба Хьанифега, хӀай керист, хӀай зиндикъ аьлла. Кхо гойту цара къамел хьадойтуш ца хилара, керстаналлий, ширкаллий деш болчу нахега, цара и дагахь санна цхьана динехьа, меттахьа цуьнан хьукам дӀалуш ша хилла цара. Вайгахьа вайна хилларг хӀун ду, и хьукам дӀа ца далар, и хьийзадар, тӀаккха бакъдерг дӀа ца алар, нах кхетар бац бохуш.